Püsti. Noh, võta kargud. Sport ei ole ikka tervislik. Ei tegelikult ei midagi hullu. Väike hüppeliigese vigastus siia vahele, aga juba paraneb. Teinekord ikka ei tasu kodus grillida ja aiatöid teha, aga mis sa ära teed? Nii, Hispaania episood, teine etapp, Driftmaster Hispaania. Nagu eestlastele kohaseks, siis alustame ilmast. Ilm Hispaanias oli oluliselt kehvem kui meil Eestis. Kui oleme muidu tavaliselt arvestanud, et Hispaania on ikkagi soe, mõnus, päikseline, siis isegi tegelikult päikest kohati oli, aga õhk oli ise nii külm ja tuul oli mega suur. Seal telgid lendasid ja oli päris palju seda kinni sättimist. Aga võistlusformaat reedel üks treening, laupäeval treening ja kvalifikatsioon ja pühapäeval top 32 warm-up ja põhivõistlus. Hispaania. Päike paistab, aga jope on seljas, sama millega Eestis tulid. Hommikul oli Tallinnas 5 kraadi soojem kui siin Hispaanias. Aga valmistume, täna on meil üks trenn õhtul. Praegult on meil aega piisavalt, meil võrreldes eelmise aastaga vahetame natukene peaülekannet, et oleks rattakiirust rohkem. Saab esimese kurvi ka heaks. Samal ajal kui Bert ja Eero vahetavad seda titrit, siis ma likvideerin siin Jack Shanahani auto pealt. Ja siis saame jälle ilusad pildid ka teha pildista. Valmis! Nii, Madridi rada oli täpselt sama nagu eelmisel aastal. Eelmisel aastal olime ju seal koos Oliveriga poodiumil, esimest korda 2 eestlast poodiumil. Selles mõttes oli nagu hea minna, et see rada oli tuttav, me teadsime, mida nagu natukene muuta, muutsime natukene ka rattaülekannet või diffriülekannet, et rattakiirust gramm juures oleks esimeses kurvis. Ja oli kohe esimesest ringist peale väga palju mugavam sõita kui eelmine aasta. Ehk siis see suund, kus me liikusime, oli õige, muudatused olid õiged ja vaatame siis kiirelt selle rajaga üle, tuletame clipping pointid meelde. Seekord oli meil üsna pikk kiirendusmaa, 1, 2, 3, 4, kõik käigud peeneks, väike flikk ja stardijoonel juba esimene sabaklipp. Seejärel raja keskosasse, kus ootas meid ninaklipp. Sealt edasi kiirus ainult kasvas, mis viis meid järgmisesse sabaklippi. Edasi põhjagaasiga poolevahetus, mis viis meid pikemasse sabatsooni. Peale pikka sabatsooni tuleb betooni järjest uuesti sisekurvi saada, kus on veel ninaklipp. Uuesti välisserva sabaklippi, väga kiire poolevahetus ja järjekordne sabaklipp. Uuesti nina sisekurvi poole viimasesse ninaklippi ja uuesti raja välisusasse, kus on viimane sabaklipp. Esimene trenn, kui mõnikord oleme olnud harjunud, et kvali on reedel, siis täna meil oli lihtsalt niisugune tunnine lisatrenni sess. Väga mõnus minu arust, selles mõttes sai päris omajagu sõita. Ei kasutanud isegi kogu see trenni aega ära, et läksime natukene hiljem, lõpetasime grammi varem, võtsime rahulikult. Auto suhtes kõik viimase peal. See ülekanne, mis me alla panime, on ideaalne, perfecto ja sõidult ka. Pole midagi öelda, mõned chase'id tegin, alguses ei saanud väga suruda, seal ei tuntud ennast kindlalt, siis
ei hakanud nagu üle panema, vaatasin lihtsalt, kus poole vahetusi teha ja kuidas minna. Ja liidi poolest on suht okei, mõned asjad muudame. Mitte küll palju, aga teeme lihtsalt natukene mugavamaks veel olukorda. Ja ma arvan, et tegelikult on kõik hästi. Vaatame auto üle ja hakkame süüa tegema poistele. Laupäev ehk siis kvalifikatsioonipäev, nagu ikka, võistlejate koosolek, kus siis täpsustati mõningaid muudatusi võrreldes eelmise aastaga, mis siis hindamise poole pealt, mis oli kõige suuremad muudatused. Mõned clipping pointid olid viidud kaugemale, näiteks Outer Zone 3 oli viidud kaugemale, kui ta varasemalt oli, mis andis siis parema hoo ja võimaluse minna Outer Zone 4. Kõige suurem erinevus võib-olla eelneva aastaga olid need äärekivid. Kui eelneval aastal äärekivi peale minnes sai kõva punkti kao, ehk siis deductioni, siis sellel aastal oli asi natukene vastupidine. Punkti deductionit tuli ainult 1 punkt siis sellest äärekivi peale panekust, aga teinekord oli mõistlikum võtta sealt äärekivi peale panekusse -1 ja sõita läbi kogu pikk tsoon ja võita sealt oluliselt rohkem punkte, et see natukene oli keeratud teistpidi, see hindamine sellel korral võrreldes eelmise aastaga, aga pigem isegi kasutasid enamus sõitjad seda ära just selleks, et see üleüldine flow ja joon oleks siis ilusam ja parem sõita. Teine trendisessioon, seal küll natukene juhtus. Seal oli ühes jälitussõidus, kus ma jälitasin Kubat, siis sisenes üsna aeglaselt, nagu väga võrreldes minuga, üllatavalt aeglaselt ja siis oli ka üsna raja siseosas ja mina läksin teda muidugi suruma, aga mul ei olnud seal väga kuhugi suruda, kuna see kiiruse vahe oli nii üüratu, siis panin esimeses kurvis päris hea hooga sinna Driftmastersi torbikusse, kus tegelikult peaks nüüd siis tänama Jarnot ja JTK Composite, et nad sellised head tükid meile tegid, sest keretükkidest, splitterist, tanged, kõik asjad ideaalsed, midagi katki ei läinud, lihtsalt siis fleksisid ja see Mastersi torbik nüüd lõppes vist ära seal, tema päev sai läbi ja ainukene asi, mis katki läks, meil olid need esituled. Esituled olid meil sellel hetkel veel 3D prinditud maketid, ehk siis lihtsalt nad ei olnud nii fleksid ja vastupidavad nagu stange piltlikult ja need läksid tükkideks, ehk siis pidime natukene seal improviseerima ja saime need tulelaadsed tooted sinna ette tagasi. Täna, kusjuures saame kätte just JTK-st endale uued tuled, mis on siis nüüd õigest materjalist, sellest karbonist ja hästi painduvad ja vastupidavad, et loodetavasti muidugi 160-ga rohkem torbikusse ei pane, aga vaat nüüd äkki siis vähemalt peavad need vastu. Thank you. Él también dijo que no le gustaba el circuito de... G87 turbo 1000 horsepower as he rips off the line through the gears. Third step on the podium here last year in Spain. What can he do this year? Can he go 2 steps higher and take that top spot as he flicks that car across the circuit on the handbrake nice and early, adjusts the angle of the car. You can see the front wheels move ever so slightly as Basur now flicks that car in to outside zone 7. Down he goes, Rinneray back up the circuit for 9 and across the line. Here we go. Yeah, we're into the pointy end of the grid right now. Esimene sõit, väga ilus, väga viisakas. Joone poolest oli esimene kohe sisenedes, oleks võinud olla grammikese väljaspool
ja viimase kurvi ninaklipp oleks võinud olla grammikene seespool. Ehk siis joonepunktidest jäi meil puudu 4,3 punkti maksimumist, ehk siis 100-st 4,3 maha ja ülejäänud deductionid siis olid juba stiili ja nurga poolest, et nurga poolest või selle angli skoorist saan aru, oli paar correctionit, ei midagi hullu, aga stiilipunktidest ju siis ei olnud nii stiilne, et igal juhul sõit endale tundus ilus, aga järelikult nii stiilne see ei olnud, kui arvati. 89,7 punkti sellegi poolest. Nii, teine sõit, kuna meil esimesest punktist stiilipunkte väga ei tulnud millegi pärast, siis mõtlesime, et lähme siis paneme natukene siis juurde, et äkki saame stiilipunkti ka, et kuna muu osa tegelikult oli nagu hea, et mõtlesime, et lähme siis paneme stiili ka juurde, panin kõvasti grippi masinasse juurde, et nüüd lähen panen poistele, aga siis grippi oli nii palju, et rajal oli ka juurde tulnud ja siis juba tegelikult kolmandast klipist alates läks natukene see joon pahaks ja ei olnud punkti parandus sealt sõidust. Just outside of the 90, shakes his head, slams the visor closed, bangs that car into gear, carbon fiber BMW M2 G87, turbo 1000 horsepower, flicks it to angle, sets himself up, looking for a nice line. To outside zone 3, comes up a little short though, needs to get on the handbrake nice early. Oh, a little bit of understeer there for outside zone 4, big steering correction as Kevin Basser now fires that car a big angle into the outside zone. Big clutch kick, can't make all of outside zone 9 and he knows that. Tere hommikust! Nagu näha, Hispaania kohtleb meid hästi. Jope on maas, kombe on seljas, nii et täna on ilm natukene soojem kui siin varasematel päevadel. Tunne on hea, kvalipäev sai läbi eile üsna positiivse noodiga, vähemalt esimene sõit 89,7 punkti, väga soliidne sõit ja ilusti top 32 sees. Esimene vastane top 32 on Conor Falvi Iirimaalt. Praegult alustame hommikust warm-upi, teeme mõned liidid, mõned chase'id. Peaksidki natukene hoogu juurde ka keerama pillile, võib-olla endale ka ja vaatame, mis teha saab. Nii, oligi käes pühapäev. Pühapäevane tandemite koosolek. Peale seda siis warm-up ehk siis soojendussõidud, tandemsõidud enne põhivõistlust ja kokkuvõtvalt ma ütleks, et väga meeldiv warm-up oli, et sai kõvasti tandemit sõita, sai veel liidi kontrollida, liid oli paigas, tandemid jälitussõidud väga head, olin ise väga rahul ja meelestatus oli väga hea, tundsin ikkagi pigem enesekindlalt. Nii, veel enne top 32, enne kui me 32 sõitma läksime esimest tandemit, siis vahetasime ära ka esireffid, kuna muidugi üldiselt liiga palju esireffe ju me vahetama ei pea tegelikult, aga kuna eelmisest aastast oli väga valus kogemus all nende esireffide näol seal samal rajal, siis vahetasime esireffid uute vastu, et sama asi enam ei korduks ja olime valmis top 32 vastaseks Conor Falvi. Creeping. Look at the look across as Conor Falvi waits for Basser to fire off. Big flick from both guys, and look at this from Conor Falvi as he now tries to mirror the angle, mirror the transition. They fire in Falvi's bumper already down off the back of that car as they fire through. Basser on a ripper right now as he gets into the second to last outside zone. Conor Falvi makes a dive onto the rear wheel, up and across the line. Yeah, Basser's car is fast again. Not that we're shocked by this at all. Nii, hakkame algusest minema eessõit. Meie kui kõrgemad kvalifitseerujad saime valida, kas liidida või chase'ida. Otsustasin sellel rajal liidida, sest et refi ja kulumisega probleeme pole. Ja mõtlesin, et klassikaline. Lähme siis liidime ja las tema siis chase'ib, nii nagu peab olema. Liidi poole pealt väga hea liid. Chase'is ta pigem hästi järgi meile ei jõudnud kiiruse poolest.
oli ikkagi väikse nurgaga, noh, ütleme niimoodi, et info, mis ma Karolinilt oli mu spotterilt sain, oli peale esimest sõitu ikkagi positiivne, mütsiga lööma ei saanud minna, aga teadsin, et noh, ikkagi teeme sükse mõistliku sõidu, et päris läbi ei hakka sõitma eessõitjast, aga kui teha korralik jälitus, siis on see meie oma. Ainukene asi, mis nüüd siis esimesest sõidust, peale esimest sõitu, kui ma juba viimast kurvi sõitsin, siis tundsin, et jalapidurit vajutades esipidurid ei rakendu, vaid pidurdab siis tagarattaid, ehk siis koormas nagu võttis autolt seda jõudu maha. Ühesõnaga, lõpetasin selle sõidu ära ja sõitsin tagasi, veendusin selles uuesti, et kui vajutad jalapidurit, siis võtab nagu ainult käsipidur oleks nii-öelda või tagapidurit. Jah, selleni jõuame veel, sellest räägime, mis see oli, aga sellegipoolest sõitma läksid ka jälitussõitu, mõtlesid, et saab ju käsipiduriga ka ainult seda tagasõitu teha, et pole probleemi. Ja Chase'is kõik tundus nagu mõnus, esimene, teine, kolmas ja nii kui tõmbasin 4. käigu, siis üldiselt kui tõmbasid 4. käigu, siis panid ka, hetke olid gaasile, tegid clutch kicki ja viskasid ennast siis flikiga sinna esimesse kurvi sisse, just see väikene flik, mis andis selle inertsi, et minna välja. Praegu tõmbasid 4. käigu ja kohe esimeses kurvis väga suur viga, ehk siis tulin põhimõtteliselt otse sealt läbi kogu selle esimese osa, lihtsalt nagu nii palju, kui see auto nagu oma inertsi ja jõuga seda kuidagigi sealt läbi vedas, sest et panin mitu korda suurt clutch kicki gaas põhjas, aga auto siuke tunne nagu lihtsalt ei olekski jõudu. Ehk siis esimeses kurvis 4. käiguga ta ei jaksanudki sealt vedada. Treeningutes kõik toimis, ees toimis, ühtegi probleemi varasemalt ei olnud, aga vaat sellel momendil arvas, et logist vaatasime, et võiks olla 0,2 barri boost'i sellel ajal, kui tegelikult oleks võinud seal või oleks pidanud olema 2 barri. Põhjuseni jõuame jälle varsti, kui lähme sinna selja taha töökotta, vaatame sõidu enne lõpuni. Sealt edasi sain sellest kuidagi läbi, poole vahetus, lõin 3. käigu ja siis jälle pill elas ja lõi uuesti logi järgi uuesti ka rõhku. Siis panin nagu mõtlema, et kuidas see nagu võimalik on, aga õnneks me selle murekoha leidsime ülesse. Ja noh, ilma esipiduriteta ja niimoodi poole pealt mängu tulla, siis tegelikult isegi oli sealt edasi oli nagu üsna okei Chase, mitte nagu ideaalne, aga täitsa nagu agressiivne, aga eks see esimeses kurvis, kui sa ikkagi pool otse nagu läbi pead tulema, siis sealt tuli juba ilmselt nii suur punkti kaotus, et ei saanud me kahjuks sellest sõidust edasi. Valvi läks sealt sõidust edasi ja noh, mis seal salata, üle 2 aasta esimene sükene tehniline katkestamine siis meil, et need tehnilisi asju, pisemaid viperusi on olnud küll, aga nad on olnud kõik kas trennis või kuidagi muul ajal, mis ei ole nii määrav, et on saanud need asjad ära fiksata ja on kõik hästi olnud, aga nüüd siis kohe kõige karmimal hetkel, et top 32, kus see punkti kadu üldarvestus on kõige suurem, siis jah, meil oli üsna mõru, ütleme nii, et kui ikkagi enne olid seal peale esimest võistlust eesotsas punkti arvestuses, siis nüüd kukkusime me 11. või tegelikult 10. 11. Nasseriga jagama. Aga noh, mis sa teed? See on tehnikasport. Üritame ju teha kõik asjad tehniliselt nii hästi, kui oskame ja siukseid asju paraku ette ei osanud näha. Noh, mis ma ikka lisan, ongi nii. No nii, oleme nüüd garaažis omadega, töökojas ja vaatame kohe otsa sellele detailile siin, mis on siis wastegate. Ja wastegate on sükene detail, mis juhib turborõhku. Õigemini laseb seda õigel hetkel maha. Meil lasi ka valel hetkel maha. Ehk siis wastegate'ile tal on sükene klapp, mis liigutab, et kui on piisavalt see rõhk saavutatud, siis teeb selle klapi lahti ja laseb üleliigse minema. 4. käiguga sellel momendil siis jäi see klapp, oli ülemine see loksus ja jäi ta valesse asendisse ja jäi sellesse laadsesse asendisse kinni, mis selgitab seda, miks siis seda rõhku siis ei tekkinud rohkem kui see 0,2, mis seal oli. Miks edasi toimis? Ilmselt poole vahetus, 3. käik tuli see pöördev hopp nii suureks,
et ta siis korraks nagu liigutas seda ja ta kukkus õigesse asendisse tagasi, mis siis andis võimaluse nagu selle sõidu ikkagi lõpetada ja pärast sõitu, kui me koha peal otsisime seda, siis me enam ei leidnud seda viga, siis kõik nagu toimis. Ühesõnaga see mure sai siukse lahenduse endale. Ei tea, iseenesest korralik toode, pole varasemalt probleemi olnud, kõikidel autodel oleme neid samu asju kasutanud, pole veel kunagi kohanud siukest asja, aga ükskord on ikka esimene kord. Aga kuidas avastasite selle üldse? No ega siin nagu loogilist seletust liiga palju muud ei olnud. Turbo kontrollisime ära, see oli okei. Järgmine asi, mis rõhku juhib, on need mõned solenoidid, on ju, need töötavad ja siis see mehaaniline või võiskett ise. Ega väga palju rohkem variante ja mõtteid nagu ei olnud, et siis oleks olnud edasi, oleks päris paha lugu olnud, kui selleks poleks viga olnud. Ühesõnaga esipidurid, kui sa nüüd vaatad piduripedaali ja kui sa vajutad piduripedaali, siis siin all on 2 pulka. Üks on siis esipiduritele, silinder on siin all, üks on esipiduritele, teine on tagumistele piduritele. Ja seal selle pedaali all on siukene regullimispulk keermega, mille keskel siis on kuuliigend. Näed, kus juttu? Jõudiski NP-st on jõudnud uus detail kohale. Vana me tegime muidugi ise korda, aga nüüd meil on see väikene detail, mis siis see kurjajuur oli, on meil tagavarana ka ja varuosana ka olemas. Ehk siis need ma saan nüüd paremini näidata, et see siukene splint, eks ju, mis hoiab seda munakat siin oma kohal, tal on soon sees. See splint oli siis järgi andnud ja see liigend ise liikus siis tagapiduri poole, ehk siis täitsa siia, on ju. Liikus selle tagapiduri poole ära ja rakendaski siis, kui pedaali vajutad, siis jõuvõlg on siukene, et ta rakendas ainult seda tagumispidurit ja sinna läksid need esipidurid ka, mis pidurid on kiirussurmega, saab ju kässeriga ka taga sõita, aga kui jõudu pole, siis ikkagi ei sõida. Seal rajal vähemalt. Aga ei, nüüd on asjad korras, nagu näha, siis tagavara jõudis ka. Ega siis midagi. Praegult juba siis on paar viimast asja. Mis me veel tegime? Diffri ülekanne. Diffri ülekande vahetasime ju tagasi, sest et Hispaaniaks panime esmakordselt, siis vahetasime enda Diffri ülekannet, muidu me teeme ju seda käigukastist, et meil on seal mõned erinevad need hammakate setid, mis siis annavad meile natukene seda regullimaad. Iirimaaks me ju teame, mis on vaja, seda me oleme näinud, mis seal tegema peab ja kuidas sõitma peab. Panime selle osa valmis, täis hooldus kõigele, kastid, mootoriõlid ja loomulikult siis pingsalt ka kõik muud osad üle vaadatud nagu alati, et ei tekiks rohkem tehnilisi muresid, et üritame nii palju kui saame kõiki asju vältida, kõiki olukordi, mis võivad meil selle võistluse pooleli jätta, aga nüüd Eesti uudiseid ka vähe. Nagu näha, siis meie Marteni Hallmetallic diislist on saanud ikkagi nüüd päris võistlusauto, ehk siis vaata, kus ikka liveri võib asja muuta. Kuna meil siin need Pesur Motorspordi read on jäänud Eestis üsna hõredaks vahepeal, et Ragnari auto kogub siin ainult õietolmu praegult, siis vähemalt on Kulbilohus Marten Street-klassis Pesur Motorsporti esindamas. Aga me tõmbame otsad kokku, selline sai see Hispaania episood. Loodetavasti viskame need kargud varsti minema, paneme auto peale ja selleks ajaks, kui juba Iirimaal olla, siis oleme ilma karkudeta ja valmis tulistama. Tšau!